محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, enn zour, Anas ibn Malik radiyallahu anhu, enn sahabi, enn gran sahabi, konpagnon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre zaman Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so lepok inn termine, res bann sahaba, e bann sahaba, dan sa moman la, zot mem referans. Kan ena pou poz kestion konsernan din, bann dimoun vinn get bann sahaba. Kan zot dan lapenn, vedir zot pa kone ki zot pou fer, zot vinn rod solision, ki bizin fer, se bann sahaba ki posed lakonesans. Parski se bann dimoun ki finn gagn formasion avek Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa lepok de Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ti ena enn dimoun, enn mizilman, ki ti apel Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf, ti enn mizilman ki ti viv dan lepok de bann sahaba. Sa dimoun la, li enn mizilman malgre li, me selman li finn fer boukou dominer, boukou inzistis, boukou abi. A tel pwin ke Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam, enn gran savan, li kalifie Hajjaj ibn Yusuf kom faraon de sa ummat. Ki vedir dan sa ummat, pena enn mizilman ki pli pir ki Hajjaj ibn Yusuf. Pena enn mizilman ki pli pir ki Hajjaj bin Yusuf, ki pli move, ki pli, vedir, leker pli ros ki Hajjaj bin Yusuf. Pourtan, lironi ladan, frer an Islam, enn leson osi pou nou sa. Hajjaj bin Yusuf, zordi nou pe lir Koran avek fasilite, se zefor de Hajjaj bin Yusuf. Trouve dan tou dimoun, ena dibien dan tou dimoun. Tou dimoun, tou move dimoun, ena enn parti dibien dan li. Tou bon dimoun, ena enn parti kiksoz ki move dan li. Nou, nou bizin konn viv ar dimoun, konn azir ar dimoun, servi enn dimoun, benefisie avek lebien ki ena dan dimoun, e sers proteksion kont lemal ki ena dan dimoun. Hajjaj bin Yusuf, parmi so bann bon kiksoz ki li finn fer, sa din la extraordiner sa. Sak harf ki nou lir, enn sawab lor Hajjaj bin Yusuf. Allah ki fer zizman. Kouma ou kapav fer zizman dimoun? Me selman nou, nou get aksion dimoun. Kan dimoun fer erer, nou dir li fer erer. Kan dimoun fer bien, nou dir li fer bien. Me selman, eski enn dimoun pou rant dan Jannat, oubien dimoun pou rant dan lanfer, personn pa kone exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Hajjaj bin Yusuf, alor, langaz arab, alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann hourouf, fason ki ekrir, be ninport kisannla si met enn text Koran, kouma ti ekrir dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou kapav, personn pa pou kapav lir, personn pa pou kone ki'nn ekrir. Li ti totalman diferan. Mem nom Allah, ou pa pou kone, se pa nom Allah sa. Mem nom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou kapav pa konpran. Alor donk, Hajjaj bin Yusuf, ki li finn fer? Li'nn invant enn kiksoz. Ki li'nn invante? Li'nn invant vwayel, harakat, fatha, kasra, damma, soukoun, sa bann sinbol. Pou ki dimoun kapav lir li korekteman. Kan bizin dir ou, kan bizin dir a, kan ena shadda, et cetera. Sa se zefor de Hajjaj bin Yusuf malgre li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans dimoun pou sak dibien ki dimoun fer. من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها ولا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Selwi ki fer enn bon aksion, li finn donn lexanp d'enn bon aksion, selwi ki fer li, alor selwi ki'nn koumans an premie, li gagn rekonpans de selwi ki finn gete, inn fer. Enn, de, trwa, 100, 1000, 1 milion, li gagn rekonpans san ki bannla zot rekonpans diminie. Sa se zenerozite divinn sa, zenerozite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, paralelman, akoz sa ke nou mizilman, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ena enn kategori dimoun, li melanz bon aksion, move aksion. Nou fer bon, nou fer move, finalman, balans pa kone kot pou stabilize zour Qiyama. Kote drwat, kote gos. Nou bizin pa trouv nou dan sa sitiasion la, nou. Hajjaj bin Youssouf, malgre sa gran aksion ki li finn fer, ki li pe gagn rekonpans, me paralelman, krim ki li finn fer, personn pa'nn fer dan sa oummat. Krim ki li finn fer, personn pa'nn fer, ki li finn fer koumsa? Li ti telman enn dimoun ki ti ena enn leker ros, ki pou li touy sahaba normal sa. Li touy sahaba koumadir li pe egorz poul. Sa se katastrof, krim atros ki Hajjaj bin Youssouf finn fer. Li touy mizilman, pou li normal sa, touy dimoun. Alor donk, akoz sa ke bann oulama ti apel li Firaoun hadihil umma, Faraon de sa oummat. Alor Hajjaj bin Youssouf finn fer boukou ditor. Boukou ditor, sirtou bann savan, bann sahaba, bann oulama. Gagn boukou, boukou taklif. E san pitie. Li san pitie, li. Alor, bann dimoun finn vinn fer konplint avek Anas ibn Malik radiyallahu anhu, enn sahabi. Bann la dir, "O Anas, get Hajjaj ki pe fer, ki kalite zouloum li pe fer, ki kalite ditor li pe fer, ki kalite problem li pe fer pou sa bann mousalman." Alor ki enn dirizan bizin donn trankilite bann dimoun pou viv. Selwi ki ena lotorite bizin ena pitie pou dimoun anba zot. Bizin ena, ou bizin santi zot soufrans. Ou bizin konpran zot sitiasion. Ou bizin parfwa ena enn sertenn fleksibilite. Parski ou lao, ou pa bien gout soufrans anba. Selman sak dimoun, li reazir diferaman. Me Hajjaj, li, li pena okenn pitie, li pena okenn remor, li pena nanye. Lerla, dan Lislam, ena solision pou tou kiksoz. Nou ena kiksoz ki apel pasians, sabar. Nou bizin pran pasians dan bann moman difisil. Alor, Anas ibn Malik radiyallahu anhu, sa hadis la trouv dan Bukhari, li dir, "La ya'ti zaman," li dir, "Mo finn tann sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Alor, mo finn tann sa parol, e mo pe dir zot sa parol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Nou, nou pe transmet sa ar zot. Akoz sa, bann sahaba dan bann moman difisil, zot tini ferm. Akoz sa, kan Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kit dunya, malgre li'nn tranble enn kout, apre li'nn tini ferm. Malgre ki finn ena boukou problem, polemik, malantandi parmi bann sahaba, zot inn retourn drwat, zot inn tini ferm, parski zot ti toultan ankadre zot avek Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Bann sahaba insan kouma nou zot. Me selman diferans ant insan e insan, se ke sa bann la, zot ti les zot gide konpletman par Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tou sa ki arive, Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Enn sahaba pe fer koler, lot la dir li, Allah pe dir, so koler arete. Enn li pe fer enn aksion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa, li arete. Alor donk, dan ninport ki siklonn inn arive, ki kantite problem inn arive ant bann sahaba, malantandi, me alafin, nou trouv sa soumision a Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki fer nou fer sikse lor dunya, sa ki donn nou trankilite pou viv, kan nou plas nou lavi dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou plas nou lavi dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn toultan solision, nou gagn toultan konsolasion, nou gagn toultan lafors e lapasians pou kontign viv dan le drwa semin. Alor, Abu Bakr radiyallahu anhu finn gagn malantandi avek Fatima radiyallahu anha. Ali bin Abi Talib finn gagn malantandi avek Muawiya radiyallahu anhum. Koumsa, ena boukou bann problem ant sahaba, me alafin, nou trouv zot, apre kelke zour, apre kelke tan, zot retourn a, vedir, a larezon, lor le drwa semin. Alor donk, sa se lansegnman ki zot finn erite depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La ya'ti zaman illa, pena okenn lepok ki pe vini, o bann mizilman. Parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn lepok ki pe vini, walladhi ba'dahu sharrun minhu, exsepte ki apre la pou pli pir ki avan, hatta talqaw rabbakum, ziska ki zot al zwenn zot Rab. Prepar nou sikolozikman, prepar nou mantalman, prepar nou par nou larzan, prepar nou par nou lasante, prepar nou par, prepar nou fami, prepar nou par, prepar nou bann zanfan, nou bann tizanfan. bann dimoun ki ser a nou, e ensi ke prepar bann mizilman, selwi ki ena lotorite, pou ki demin, kan sitiasion pe anpire, ou'nn fini rant dan lord, ou'nn fini sou proteksion. Alor donk, enn mizilman kontinielman, li bizin prepar li pou lepir. Selwi ki finn viv, vedir reaktif, li atann problem pou li reazir. Sa, se pa enn atribi enn mizilman. Enn mizilman, kouma dan management, apel sa, li proaktif. Li proaktif, li pa reaktif. Parski kan nou reaktif, nou fer erer. Reaktif, se kwa? Kan ariv nou enn problem, nou reazir. Alor, reaksion, souvan defwa, li vinn san reflesi, san preparasion, instantaneman, mo'nn reazir. Mo pa'nn kalkil le konsekans de sa ki mo pe dir, de sa ki mo pe fer, kouma mo'nn reazir. Lerla ena Shaitan ki profite ladan. Me enn mizilman, enn krwayan, li proaktif. Li fini pran bann mezir prekosion. Kan ariv bann sitiasion previzib oubien inprevizib, li'nn fini, li kapav bar bann sekous, parski li ena ed Allah avek li. Li ena barakat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou mizilman, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin toultan an preparasion, aziste, reaziste. Parski lavi, li pa stab sa lavi. Dan tou kiksoz ena bann o e bann ba. Dan sak lepok ena bann kiksoz ki bon, ena kiksoz ki pa bon. Lepok ki vini, kiksoz ki ti bon, li finn vinn pa bon. Kiksoz ki ti pa bon, li stabilize. Perpetielman, enn mizilman, li bizin aziste, reaziste, fini pran prekosion dan levantialite ki sa arive, ki nou fer. Koumsa ki nou trouv bann profet, bann anbiya, zot ti proaktif. Zot pa'nn atann, protez zot zanfan, konsey zot zanfan, konsey zot bann frer, konsey zot bann fami. Ki to pou fer apre mwa? Pa ankor ariv apre li. Profet la pe dir ek so bann zanfan, apre mwa, ki zot pou fer? Kisa zot pou adore? Yaqub alayhis salam finn apel zot bann zanfan, li fini prepar zot pou kiksoz ki pa ankor arive, "Ma ta'buduna min ba'di." Ki zot pou fer apre mwa? Kisannla zot pou adore apre mwa? Pourtan, li pa ankor mor. E sa, se pa enn kiksoz izole, se pa enn ka izole. Se sa, se aksion de bann ki intelizan. Ou bizin koze ek ou madam, size ek madam, pa size fer zis proze lakaz, pa size fer zis proze ki pou kwi demin la, ki nou manze demin la. Li bon sa, wi, sa osi se enn konversasion. Me si zis nou konversasion, nou misie madam rezim sa mem. Ki to pou aste demin? Ki to pou kwi demin? Ki to pou mete demin? Ki pou fer demin? Kot pou al promne demin? Me si zis sa, li pa bon. Bizin kapav asize, dir madam, apre mo lamor, kouma to pou fer? Apre mo lamor, kouma to pou get mo bann zanfan? Apre mo lamor, kouma to pou gagn dinn? Apre mo lamor, kouma to pou protez twa kont sa fitna? Kouma to pou protez twa kont bann zanfan, tansion zot mont lor to latet? Enn madam osi met so misie asize, koz ar li, koz ar so misie. Zordi, dan boukou lakaz, mama ki ena plis lotorite, mama ki kapav koz ek bann zanfan plis. Abe, parfwa arive, bann mama osi bizin prepar zot retour ver Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, frer an Islam. Nou tou pou apartenir a Allah. Se Allah ki deside kan nou pou retourne. Pa neseser nou plan prevalwar lor plan Allah. Allah so plan li prevalwar, nou kapav fini fer enn plan. Be la mo zanfan ena tel laz, li pou marye tel laz, la mo pou fer li travay, mo pou get so zanfan, sa mo plan. Me plan Allah li kapav pas avan mo plan. Me madam la, li bizin fini preokip li, kouma li kapav, demin dan so labsans, be kouma pou ramenn sa zanfan alord? Kouma pou lev li fajar? Kouma pou rapel li alord kan li pe fer enn erer? Bizin asize, misie, madam, konverse pou fer Allah plezir. Sa form parti, sa fikar, sa traka la, ibadat sa. Se enn ibadat sa. Eski nou fer li, frer an Islam? Eski dounia, eski nou ankor ena sa letan? Eski dounia inn donn nou sa ti letan la ankor, inn reste pou nou, pou nou kapav asize fer fikar, gagn traka pou apre nou depar? Pandan lamem la, nou bizin kontign aziste, reaziste. Sak zour nou aziste, nou reaziste. Zordi mo pa ti ena enn defo, demin mo pou gagn enn defo. Zordi mo madam pena enn defo, demin li pou gagn enn defo. Zordi mo zanfan enn bon zanfan, demin li viktim enn erer. Be toultan nou bizin kontigne. Alor bizin asize, konsey enn a lot, kouma Allah finn dir, kouma Allah finn rekomande, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Donk, frer e ser an Islam, sa dounia, li pou toultan anpire, li. Li pou toultan anpire. Me le krwayan dan sa dounia, dan sa dounia ki pe al ver enn desant extraordiner, desant dan tou le sans, moralman li pe degringole, sosialman li pe degringole, ekonomikman li pe degringole. Dan tou sans, kiksoz ki ti halal inn vinn haram, inn vinn haram. Kiksoz ki ti haram inn vinn halal. Kiksoz ki ti moral pe vinn imoral. Kiksoz imoral pe vinn moral. Tou lemond pe vinn anba lao. Alor donk, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, pe dir nou ki, vwala realite. Me nou mizilman, dan sa realite la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met so lame, Allah so proteksion lor le krwayan ki sinser. من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Selwi ki fer bann bonn zev. Bonn zev ki ete sa? Amal salih, se kwa sa? Amal salih ve dir ou viv dan lobeisans Allah, dapre hidayat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Samem ki apel bonn zev. Pena lezot bon aksion, hein. Bon aksion, li pa vinn depi mo lespri, sa. Mo pa fer bon aksion, sa ki mo trouv bon. Sa ki mo trouv bon, pa neseser Allah trouv bon. Sa ki mo pe konvink bon, pa neseser Allah trouv li bon. Me sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam trouv bon, obligatwarman li bizin bon. Alor donk, enn dimoun li bizin fer bann bonn zev. Sa ve dir li bizin obeir Allah, kouma Allah finn anvi nou obeir li, oubien kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou kouma obeir Allah. Selwi ki fer sa, وهو مؤمن, li krwar dan Allah, li krwar dan linisite d'Allah, li krwar ki demin li pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pratik so din. فلنحيينه حياة طيبة. Sertennman, nou, nou pou donn li enn lavi agreab. Dan sa siklonn, li sou proteksion. Koumadir li dan enn bil, li proteze li. Kot sa bann siklonn la pe vinn tap ar li, sa bann fitna la pe tap ar li, li pa gagn nanye, parski li sou proteksion Allah. إنه من عبادنا المخلصين. Youssouf alayhi salam ti parmi sa bann dimoun. Dan moman kot siklonn pe bat lor li, li kalite siklonn inn bat lor li. Li enn zenn. Li enn zenn. Li dan lakaz avek enn madam tousel, trwaziem shaytan avek li. Li pa marye. E pa zom de no zour la sa. Sa bann zom frazil, frazil la sa. Enn zom avek tou so kalite, tou so kapasite. E pena pou fer premie pa. Li pe gagn invitasion gratis. هيت لك, vini. Alor, dan sa ler la, ki'nn protez li? Sa proteksion depi Allah subhanahu wa ta'ala, dan moman fitna, dan moman tantasion, Allah subhanahu wa ta'ala protez li. إنه من عبادنا المخلصين. Li parmi bann ki finn et proteze. عبادنا المخلصين. Fer diferans ant مخلصين, مخلصين. مخلصين ve dir sinser. مخلصين ve dir et proteze. Allah finn protez li. Koumsa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena bann resi avan laprofesi mem, kan finn ena fitna, sante, danse, lamizik, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam res dormi. Allah protez li par somey. Inn tom sek, inn soule net, pa kone ki inn arive. Kifer? Parski li et proteze par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk nou, selwi ki, Allah ki finn promet nou sa, selwi ki sinser avek Allah, li obeir Allah, li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Biensir, bizin zefor sa. Li pa koumsa sa. Nou bizin fer zefor, lite. Lite, fer premie pa, Allah fer nou fer deziem pa. Fer trwaziem pa, Allah pou fer nou fer lezot pa. Nou bizin montre sa zefor. إياك نعبد وإياك نستعين, mo sers ed. Savedir mo pe fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Nou pou gagn proteksion dan sa bann moman. Pou tou kiksoz, Allah protez nou. Parski tou kiksoz ki pe arive, tou lakinn, so solision dan lame Allah. Ou bizin manze, bwar, lavi pe vinn difisil, Allah inn pran an sarz kote manze, bwar, fasil e tou. Ou pe gagn problem lasante, Allah propriyeter maladi e lasante, Allah pou donn ou lasante, Allah pou trouv enn solision pou ou, kouma li trouv bon. Ou bizin travay, Allah pou donn ou. Ou pena travay, Allah pou ranpli ou frizider. Pa krwar ladan. Bizin krwar dan qadar Allah, dan koudrat Allah, dan, vedir lafors Allah, dan sifat Allah, nou bizin krwar. Alor nou santi nou enn pwason dan delo, kouma sa fraz la dir ou, kouma dir sa dialog la, enn pwason dan delo, malgre ki dimoun pe pas par enn siklonn, parski sa se promes Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, dounia pe vinn de pli an pli difisil. E sirtou, frer an Islam, ena enn travay, Shaitan li pa pe asize. Shaitan pa pe asize, Shaitan pe travay. Si pena dawa, Shaitan pa pe asize li. Shaitan pa part an vakans li. Shaitan pa al an vakans li. Daid kapav zordi li kap leson, oubien lot la li pa'nn prepare, lot la pe tir plan, lot la li vini pa kone mem ki li'nn koze, oubien personn pa interese pou rapel dimoun, pou propaz din, pou koz bann koze pou li gagn kritik. Sa osi enn nouvo lamod. Mwa, mo swazir tou kiksoz ki dimoun kontan mwa, kiksoz ki dimoun pou gagn koler mwa, mo pa pou koze mwa. Ena sa kalite la osi. Me Shaitan, tousala pa interes li, li. So lobzektif se kwa, Shaitan? إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Shaitan, so lobzektif enn sel zafer. Li pa le al dan lanfer li tousel. Shaitan, li pa le al dan lanfer li tousel. Li anvi, kan li al dan lanfer, li amenn twa. Li ris twa ansam, li ris to madam ansam, li ris to zanfan. Parski se sa so serman ki li finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki serman Shaitan finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala? Serman ki finn fer akoz koler, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn degrad li, finn banir li, finn modi li. رب بما أغويتني. O Allah, akoz to egarman, لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Mo pou asiz dan zot semin. ثم لآتينهم من بين أيديهم. Answit, mo pou vinn fer fas ar zot an fas a fas. Mo pou blok zot, pa les zot obeir Allah. Fas a fas, sa li kapav dan enn form invizib, oubien literalman, fas a fas, Shaitan vinn ar ou, blok ou, pa les ou fer ibadat. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn ariv enn evennman koumsa. Kot enn sahaba pe al sers delo pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Shaitan debout devan li, pa pou les twa al pran delo. Lager. Lager ant sahaba avek sa Shaitan dan form dimoun, lager, bate. Figir kase, sahaba retourn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Linn bat sa dimoun la, linn resi ale, parski ki fer la? Pena kamarad la, parski Rasoulullah anpes mwa al pran delo pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Retourne, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir Shaitan sa, linn anpes twa. Frontalman, li vinn atak ou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, Shaitan vinn devan li fizikman, met enn dife dan so figir. Selman li pa'nn kapav. Alor donk, Shaitan pou vinn ar nou frontalman, dan form insan, kapav vinn ar ou, ou pe panse insan Shaitan, ou pa Shaitan posed enn dimoun, pou fer ou derape, pou fer ou fer haram, pou fer ou fer dezobeisans. Alor nou bizin pran prekosion kont Shaitan ki finn fer sa serman la. ومن خلفهم, Shaitan pou vinn deryer nou. Ki vedir deryer nou? Nou pa pou atann enn latak. Savedir nou bizin ena lizie par deryer dan enn fason parle. Vizilan sak pa ki ou fer. Pa zis get devan. Pran kont par deryer. Kouma ou pran kont par deryer? Par selwi ki trouv par devan, par deryer, de gos a drwat, dan nwar, dan kler, dan linvizib, dan vizib, se Allahu Rabbul Alamin. Dir Allah protez ou pou aryer. اللهم اجعلني نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا. Kan ou pe sorti, ki dwa ou fer? Pa demande sa dwa la, ou demande sa. O Allah, met limier devan mwa, dan mo semin, deryer mwa, de gos a drwat, sers proteksion avek latak de Shaitan ki vinn dan enn plas kot ou pa atann. وعن أيمانهم وعن شمائلهم. De gos a drwat, Shaitan pou vini. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Shaitan dir Allah, mo pou fer enn fason kot insan pa rekonesan anver twa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pe krwar, Shaitan, li pe krwar ki li pe sanz kiksoz. Nanye li pa'nn sanze, parski Allah inn fini dekrete. Inn dekret lanfer, inn ranz lanfer, inn dekret so bann abitan. Inn dekret Jannat, inn ranz Jannat, inn dekret so bann abitan. Me selman inn donn twa swa, swazir, frer. Kot to anvi? Kot to anvi ale? Ki invitasion to anvi? Pou vinn abitan lanfer, ou pou vinn abitan Jannat. Swazir par obeir Allah oubien par dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, nou bizin sers proteksion kont Shaitan, ki Shaitan li pares nou ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan, li koronp nou bann aksion. Shaitan, li koronp nou bann aksion, li koronp nou lintansion. Shaitan, li koronp nou parol. Shaitan, li koronp nou bann aksion. Dan tou fason, Shaitan koronp nou panse. Shaitan pa asize. Shaitan, si ou pe asize, rien a fer, ou atas ou lame, ou atas ou lipie, ou atas ou lor enn sez, ki ou krwar Shaitan pa pou gagn ou la? Shaitan la osi li gagn ou. Parski se Shaitan sa. يأتي أحدكم الشيطان. Ziska la, Shaitan pou vinn ver ou. فيقول: من خلق كذا؟ Li pou dir ou, be kisannla kre lesiel? Kisannla kre zetwal? حتى يقول: من خلق الله؟ Ziska li pou dir, be kisannla kre Allah? Li fer enn latak lor ou, ou lame, ou lipie inn asize, inn atase. Shaitan kapav pran ou iman, li ale. Zis par latak lor ou panse. Shaitan atak ou lizie, fer ou get haram. Shaitan atak ou zorey, fer ou ekout kiksoz ki haram. E sirtou Shaitan ena, ou kone kan bann leech, ena enn zanimo kan ou met li, alhamdulillah, dan Moris pena li, alhamdulillah, tou grander pou Allah, ki dan delo, zot tas lor ou lapo, zot aval ou disan. Pa souse sa, aval ou disan, vinn enn gro boul. Si gagn 10, 15, ou kapav mor anplas, ou disan devide dan ou lekor. Abe, Shaitan, li, dan enn fason parey, li vini, li vinn atak ou dan sa fason la, kot li, li donn ou, e sa bebet la, kouma ou pa santi li? Pe tir ou disan, ou pa gagn douler? Non, ena enn sibstans simik ki, vedir, li, kouma dir, azir kouma dir enn kloroform. Ou pa santi. Bann moustik osi parey. Alor, Shaitan osi, li ena enn kloroform ki li fer ou pa resanti, li fer ou bliye e ou pe get haram la. Li fer ou bliye ou pe tann haram. Li fer ou bliye ou pe manz haram. Li fer ou bliye ou pe pratik haram. Ki zafer? Tazyin. Ala so kloroform, ala so antidot, ala so chemicals. Tazyin. Tazyin ki vedir, e tou sa ibadat to fer la, be enn ti pese. Tou sa namaz ki to'nn fer la, tou sa zakat to'nn done la, be 1 dolar to'nn klik enn zafer pou to get malprop. Be 1 dolar to krwar Allah pou pini twa lor la? Enn sante to'nn al pans to zenes. Kan to ti marse, li ti lor balkon, to nostalzi la vini. Enn ti zafer koumsa, santim, romann sa, inosan, non? Shaitan, وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Shaitan anbelir nou bann aksion. Li fer nou trouv sa normal. Li fer ou trouv tou kiksoz normal. Konsolasion, enn dernie kout. Enn dernie kout zina, apre mo pou al fer hajj la. Enn dernie kout droge, apre mo medsin, mo pou al fer barbe la aster. Dernie kout, mo pik enn kout la, apre mo koumans fer barbe. Komie inn krwar dan Shaitan? وما يعدكم الشيطان إلا غرورا. Shaitan, li pou fer ou, kouma dir, dan enn fason, li pou anbet ou. Shaitan zis anbet dimoun. Fodre pa nou krwar dan Shaitan. Kan ou santi sa pe koz ar ou, kone ki Shaitan sa, anz pa donn ou konsey koumsa li. Ou fitra pa donn ou konsey koumsa. Kan ou pe trap enn kiksoz haram, ou pe trap enn bout gandia dan ou lame, ou pe trap enn ladrog dan ou lame, ou pe trap enn ver lalkol dan ou lame, ou pe pran enn larzan kokin dan ou lame. Kan ou trouv dan ou lekor, alinteryer pe dir ou, be, to enn insan twa, to feb twa. Allah Ghafourur Rahim, kone ki Shaitan sa. Pa ou sa, Shaitan ki pe koze la. Parski nou tann nou sibkonsians koz ar nou. Sa ena la non. Parski Shaitan ki met move panse dan nou latet. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Soufle dan ou leker, dan ou zorey. Fer li, apre pa enn problem. Imam mem to'nn deza trouv li fer sa. Me twa ki twa? Koumsa, Shaitan vinn ar ou. Alor nou bizin vizilan, sa lepok la, vizilans bizin bien, vedir dan enn fason kot la, ou bar maximum posib pou ki ou protez ou. يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, قوا أنفسكم, sap zot mem, وأهليكم نارا, sap zot fami dife lanfer, وقودها الناس والحجارة, konbistib sa lanfer la, se insan avek ros, sap ou fami, sap ou mem, sap ou madam, ou zanfan, sap ou bann vedir relasion disan, se sa ki ou kapital, ki Allah finn avoy ou lor dunya avek sa, se avek sa ou bizin o minimem retourn ek sa. Pa retourn ek mwins, me retourn ek kiksoz profitab, retourn avek anplis kot Allah, me pa retourn mwins ki ou kapital. La ou pou gagn problem avek Allah, parski kapital la pou Allah sa. Sa kapital ki'nn donn ou la, lekor, enn madam, enn zanfan, enn travay, tou sa ki Allah inn akord ou, vedir kom basic pou viv lor later, se kapital ki ou bizin retourn kot Allah, Allah, Allah amanet. Pa retourn an mwins, parski ou pou ena pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, nou ena enn fitna ki nou per, personn pa alabri. Alor, dan nou, nou ena, Allah finn kre nou avek enn reaksion ki nou ena enn santiman, nou ena enn dezir, nou ena enn lanvi, lanvi manze, lanvi dormi, nou ena enn lanvi ki depas tou lanvi, se lanvi sarnel. Vedir lanvi de sex. Parski bazan lor la ki zordi finn ena zanfan. Alor donk, sa lanvi la, li for dan nou sa. Bizin kontrol li sa. Bizin konn kontrol li dan ki fason? Dan halal. Ya ma'shara shabab, o bann zenn, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Selwi ki kapav pran responsabilite maryaz, marye, pa tarde, marye. Selwi ki pa kapav, kifer marye? Parski maryaz pou kapav protez ou, li enn mwayin pou protez ou kont delinkans, kont zina, kont haram, kont linfidelite, kont tou sa bann kiksoz malprop. Si ou pa kapav, gard roza, roza donn ou enn kapasite pou kontrole. Alor donk, enn de bann problem ki nou pe fer fas, parski azordi, li finn vinn enn kiksoz fasil. Lontan dan nou lepok, lepok ki nou pe dir lepok, 30 an de sela, 40 an de sela, 30, 35 an de sela, mem bann dimoun ki pa dan din, mem bann dimoun ki pa fer namaz, pou al get lindesans, se enn kiksoz fasil. Sa, bizin fer enn soz, sa, proze sa. Pou al get lindesans, bizin fer enn proze sa. Kalkil enn kout kan bolom pou rant lakaz, kiler fim pou koumanse, kiler sannla pou pas pran li, kiler pou fer sa, be kouma pou rantre, kouma pou pa santi lafime, tou enn proze sa. Sa lepok la inn fini sa, frer. Me sa lepok la, dan ou prop lakaz, Shaitan rantre. Dan ou prop lakaz, Shaitan sanz ou natir. Se enn promes de Shaitan sa. Shaitan, li finn fer enn promes. Ki promes li finn fer? Fala yughayyirunna khalqallah. Li pou tir ou lor ou linstin ki Allah finn kre ou. Ki ete sa? Tir nou lor linstin ki Allah finn kre nou. Ou enn zom, ki ou dezire? Ou dezir enn madam, li fer ou sanz ou linstin. Ou enn fam, ki ou dezir? Enn zom, li fer ou sanz ou linstin. Sa se promes Shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Koran kom enn rapel pou nou, frer an Islam, fer atansion. Shaitan, li pou sanz nou, nou linstin, pou fer ou kontan kiksoz ki pa exis, ki pa sipoze kontan. Kouma Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu dir, li dir, si Allah pa ti mansionn lomoseksualite dan Koran, zame mo ti kapav panse ariv sa. Parski li pa dan linstin insan mem pou kapav oze pans sa. Insan ki'nn invant sa. Shaitan finn anbelir. Lut alayhi salam, ki li dir enn dimoun, ki li dir so pep, ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Personn pa'nn fer sa avan zot, insan. Insan inn invant sa. Pa'nn vinn depi sinpanze sa. Pa'nn vinn depi, vedir, enn problem zenetik sa. Pa'nn vinn par enn, kouma dir, enn defo dan lanatir, nanye sa. Se insan ki'nn invant sa. Insan so pilsion finn sort andeor kontrol. Li'nn les so lespri dan lame Shaitan. Shaitan inn fer li imazine ki pou fer. Bann zenn, napa res san rien a fer, danzere sa. Sa bann dimoun ki'nn tom dan lasodomi, dan lomoseksualite, zot pa ti ena rien a fer. Panse mem ki, zordi mo lib, enn mizilman kapav lib. Zordi pa kone ki mo pou fer, mo pou touy letan. Pena sa. Swa li pe fer enn sport, swa li pe fer ibadat, swa li pe travay, swa li pe repoze, swa li pe ed so mama dan lakaz, so paran, swa li pe etidie. Enn dimoun dir, "Mo pa konpran ki pou fer." Me to dan enn problem grav. To pa kapav. Lerla Shaitan pou donn twa enn timetable. Kouma to trouv to pa kone ki to pou fer, kone ki Shaitan finn donn twa enn timetable. Lerla to pou pans bann kiksoz bizar. Lerla mem ki swisid, lerla mem ki sort kalite ladrog, tantasion, pou anvi fer sa haram. Alor donk, Shaitan, li pou rod sanz nou natir. Se pou sa ki nou trouv dan lemond, Shaitan, inn akapar bann dimoun ki pe fer zot, inn fini koronp zot lespri pou koronp lespri dimoun. Zordi ou trouv lalwa pe protez bann dimoun ki pe fer kont natir, pe viv kont natir. Lalwa pe protez zot. Ou viv dan halal, ou gagn problem. Me selman, kont natir, pe protez nou. Lemond inn vir anba lao, samem ki prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E personn pa alabri ar sa. Personn pa alabri. Parski boukou dimoun, zot vinn viktim par sa, sitan gete, sitan frekant. Fer atansion frekantasion. Ou ena 10 bon kamarad, enn kamarad ki ena sa tandans la, demin li kapav koronp ou. Enn kout linn trap ou, enn kout linn may ou likou, enn kout linn get ou enn regar, Shaitan, pa bliye Shaitan. Tou sa dimoun ki pa ti koumsa, inn vinn koumsa, zot ti panse zame zot pou vinn koumsa. Alor nou bizin protez nou, pa souzestim nanye, rakros ou avek Allah, sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou pa tom dan sa bann kiksoz, frekantasion, oubien ou al lor internet, ou pe gete kiriozite, kiriozite kapav fer ou demin plor disan. Pa tou kiriozite ki bon. Wi, dan nou natir insan nou kirye. Me kirye pou bann bon kiksoz. Pa kirye pou bann kiksoz ki pa bizin. Pa fer sa. Fer atansion ou regar. Si nou met Lislam dan nou, kouma nou pou tom ladan? Kan dir ou koumsa, kontrol ou regar, ou ena pou al reponn pou sa lizie. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer lizie koze. Ki to'nn fer sa lizie la pou Allah sa? Ya Allah, get ki linn fer avek mwa. Zorey pou dir, ya Allah, get ki linn fer mwa tande. Ou pou dir, ya, lima shahidtum alay. Oh, lizie, mo zorey, ki fer zot temwagn kont mwa. Lizie pou dir, zorey pou dir, lapo pou dir, antaqana Allah. Allah inn donn nou parol, nou bizin koze, twa ki twa. Nou propriyeter se Allah, akoz twa nou pou al brile dan lanfer. Fer atansion ek ou lizie, fer atansion ledikasion. Ledikasion ki pe servi la, danzere sa. Nou pena swa, bizin rod bann alternatif, bizin rod bann solision, bizin rod bann solision. Dousman, dousman, sa ledikasion la, Allah so faver ankor lor nou, ena bann plas, nou bann frer, nou bann ser mousalman, nepli kone ki pou fer ek zot zanfan. To al dan prizon, to pa avoy to zanfan lekol. Me kan to avoy to zanfan lekol pou degiz li an madam, ti garson la bizin met souvetman kilot, enn ti rob tifi, lot la, li bizin met enn pantalon semiz, li amenn rol zom, sa amenn rol madam. E kisannla pou vinn profeser? Enn omoseksiel ki so profeser. Nou pa ankor ariv sa, mo frer. Nou ena bann frer pe soufer, nou ena bann ser pe soufer aletranze, ki zot pou fer? Ras zot zanfan dan lakaz, zot al dan prizon, zot perdi zot zanfan azame. Avoy zot zanfan lekol, ala li pe fer. Me nou bizin fer atansion, proaktif, fini pa kalkile ki pou fer, fini protez ou zanfan boner, fini donn li sa lafors reziste. Reziste haram, form ou zanfan, donn li din, din pli gran lafors, montre li Allah kisannla, montre li pou per Allah, parey kouma sa tifi, lepouz de Ibn Umar radiyallahu anhu, dan lobskirite de lanwit, so mama pe dir li, nou met delo dan dile. E Umar, andeor, li pe fer sentri. Alor, pe met delo dan dile, personn pa pou trouv nou, mo tifi, kisannla pou trouv nou? Non, personn pa pou trouv nou, tou regar pe dormi. Allah, li pa dormi, li pe trouv nou. Fer nou zanfan vinn koumsa, parski ledikasion to ou tar pou detrir nou, parski inn fini fer, petet ou pa kone ki pe ansegne dan franse, dan literatir, ou zanfan ena 15 an ki pe aprann dan lekol. Haram, lomoseksialite, linfidelite, prostitision, pe anbelir lomoseksialite dan bann liv literatir. Dousman, dousman, tou kiksoz li vinn gradiel sa. Ziska enn moman ki ou pou trouv sa normal, be ki pou fer? Ou mem ou pou dir, be ki pou fer? Non, kot Allah pena ki pou fer. Fer atansion, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion, ki protez nou an premie, protez nou madam, nou bann zanfan, ki nou pa tom dan sa delinkans. E nou fer dua pou sa bann frer, pou sa bann ser, mizilman, mizilmann, ki'nn tom dan lomoseksialite, ki'nn tom dan lesbianism, ki Allah gid zot, ki Allah geri zot, parski se enn maladi sa. Enn maladi sikolozik sa. Enn maladi dan latet sa. Alor donk, malgre ki dimoun, malgre ki lemond pe fer manti sa, sa enn extremis sa, sa li koumsa sa, ena prev alapwi, ena bann gran, gran sikolog, ena bann gran, gran serser dan Lamerik inn ras zot patant, parski zot finn montre larealite, zot finn denons sa konplo, inn bann zot avi, inn fer cancel zot liv, inn inpoz lor zot pou dir demann eskiz. Parski ki fer? Ena sa larme shaytan ki ena kapar dounia. Fer atansion, mo frer. Fer atansion, frer an islam e ser an islam. Eski ou pou kontan ou ena enn ti garson ki pe rantre avek enn ti rob dan ou lakaz? Ki ou pou fer? Ou'nn fer sa vizion la, ki ou kapav fer? Nanye ou pa kapav fer. Ou kone demin ou soz, ou tifi dir, ou kone ou pe san sex. Ki ou kapav fer? Ou donn kalot? Ki ou kapav fer? Poz ou kestion la. Si demin vremem ou gagn sok, ou dan ou lakaz, ou sifi dir koumsa, to kone, mo pou la enn semenn la, parski mo pe sanz mo sex. Ki ou kapav fer? Ou pous li? Be lerla li nepli vinn ou zanfan? Ki ou kapav fer? Oubien ou garson vinn koumsa, li koumans met rob doulin, li rant dan ou lakaz avek enn ti, vedir parasol. Ki ou fer lerla? Be pa atann sa, demann Allah, lev lame, me selman pa krwaz lebra, asize, fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann ki fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala protez bann dimoun ki ena iman. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.